Tei nini ARBD. And tribal welfare. Tourism and tribal welfare. Hai phano chwng Tiprasa Accord maya sak tourism bo develop khaina phano amswk khai mangla. Karon funds to limited. Chini ADC ni, hwnkhe amo borok no tin se teibo kaham khe sai mannai hai se, aboni bagwi no chwng o accord no jesa kheno chwng tubui phaina nang swnam hai se. Hai ang khaina muchung phano, khaina muchung phano khai manglak. Kwbangma borok sao khaiya, khaiya, khaiya hinwi, borok khaiya, hai hinwi khai hinwi. Bo tong kha khe swbai nai kaham hinjaknani bini tamo dukho ba, bini tamo somosya ba. Tong phano khainani kwrwini bagwi no khai maya. Obo hai. Aboni bagwi no chwng Tiprasa Accord belai belai kheno chwng borok je kok rwmani 6 mas lai khe 18 mas lai. Bono chwng pressure create ma khainai. Ar Maharaja Facebook live o khai se, Facebook bo donate khaina bagwi bo saka. Bo kaisa bo Facebook live khai bo tei jotono kha kaham yaphar kha, aboni bagwi bono belai hambai. Tini David Murasing chini warrior, boni naharmung Delhi jora bo himwi thangwi Tripura hasteni jwngjal, chini manthai, chini Greater Tipraland, chini separate state, chini constitution solution. Aboni loge loge tai kaisa bo add khaikha, abo wngkha illegal migrant. Chini oro Tripura haste tong tongma abo bahaino Bharat haktor dakti dakti samung tangnani bagwi. Hingke bo obono naharwi Delhi jora himwi thangnani thwngwi tongo. Bwskango no malai phuru Rajbari malai phuru bono sakha ang. Mungia o chwng nini bagwi ready tong saknai, chini oro no warriors rok nono loge rinai. Up to Ambassa jora. Ambassa ni warriors rok bo borok bo ano tini phone khai khe borok bo nasinglai tongo. Haikhe sungwi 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 chwng jotono bono chwng tini lamsogo, ebong bono chwng congratulate bo rwo, tei bono chwng best of luck bo hino, karon wngkha, lama to onek hachal. Miya ni simi himma se tini oswk rok sok bai kho. Hatai se kai maya kho. Tripura ni hatai ba tamo? Meghalaya ni hatai tong kho. Meghalaya par wngwi Assam phainai kho, Bihar phainai kho. Nini kwbangma state phainai kho, nanan dhoroner somosya phainai, security ni somosya phainai tong kho. Aboni bagwi bono chwng agam best of luck to chwng rwi tongo. Ebong jekunu nangkhe bubagra jeta sama hai, jekunu somoi jekunu jaga nangkha hwnkhe chwng boni bagwi tongo, boni loge tongo, chwng jekunu somoi time o bo jodi chini help nangkhe chwng a jaga no thangwi sogwi nai. Omo hai khe chwng help khlainai. Kok hwnkhe boni phasing twi bo jeta chachawi tongmani chwng abono best of luck rwo. Bo obo hai khe tini Tripura hasteni lukurok ebong Assam ni borok porjonto se tabuk sai mankha, Assam ni security rok porjonto se borok nasingnai, aro Assam ni rok belai khe ang nai. Hingke ang best of luck rw haino hai, hingke o khorang, bo khorang saichung tisamo bai ya, joto tabo loge rwi je khorang tisa tongmani, this is loud speak, loud voice, aboni bagwi teibo khorang, hingke tabuk to Tripura haste obono twi jotono wansa toksa Tiprasa, Thuruksa jotono saiman, Tipraland, Greater Tipraland sanwi jai khe himwi tongo hingke Delhi jora him thangmani, o to history kaisa movement. Boni bagwi chwng kha kaham tei best of luck. Sir, kisisa swngmung ang jehetu nwng je kok saka, Agartala ni simi je bo hemwi phaimani yagulo je bono loge rikha Agartala ni borok bo kwbangma hatai kotor. Ba hatai kotor ni yang phaikha Khowai district ni borok mwtai twi loge rikha tabuk jora tei Twimodhu sub zonal office bwskango. Phiya ba Twimodhu ni haino hai thangnai Ambassa lamsoknai borok. Hinkhe Choribari gate par wngwi le ayang le sobo lamsoknai bono ayang to Tripura ni borok kwrwi wngnai. Phiya ba bo jehetu saichung gosijak Delhi thangnai hwnwi. Obo twi le tamo sanai boni logi sobo tongnai ayang khe saichung de thangna nangnai obo. Na, saichung ya, boni logi jara thangnai hwnwi tabuk tongnai rok borok thangnai. Sabo sabo thangnai hwnwi willingly bo hai warrior rok kwrwi kho, obo to kwrwi kho. Bo hai warrior wngnai, ang bo haino David Murasing logi ang bo haino warrior wngnai. Ang bo haino phunuknai, thwikhe thwitun thangkhe thangnai rok most welcome, bono loge rinani bagwi ang jotono koinai.